Bueno, hoy vamos a jugar de YouTube de la nada y hasta el voy a parar. Baby Shark.
Valentín, baja del techo. ¡No! ¡Baja! ¡No hasta que me asegure que no va a haber verduras para comer al mediodía! ¡Tingurren! ¡Solté ese animal! ¿Lo suelto? No. Hay helado de postre. Sos un gran negociador, Ezequielito. De agua. ¡La tiro! ¡De crema! Valentín, baja del techo. ¡No! Patrocina Galletas Angulo. Te entran por la boca y te salen Por 1.50 el paquete. ¡No! Si pudiera me quedaría para siempre aquí. ¡Dios te lo ruego! ¡Por favor! ¡Por favor! ¡No te lleves a mi hermana! ¡Por favor! Gracias, hermano. ¡No sigas Amigo, ¿cuál es niña? Pero era de mi hermana. Mayor 21 años. Bueno, no puedo subir algunos videos que grabo, no puedo subir porque se tarda mucho y pues no puedo, como este.